Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥз сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Кемалась, кемалась, вашкала дыръёсы, кыдёкын, оло матын, сое нокин но уг ни тод, улэм-вылэм, кин, гондыр, та выжыкыл яке мадёс гинэ. Возьмалэ, выжыкыл вань, нош мунёос ӧвӧл. Та югдурез мон тупато. Кызьы? Уг, мон ачим мунёлы уг пӧрмытскы. Учке асьтэос. Ну, мон но али пичи вакытэ берытско и мунёен шудо. Зэмзэ вераса, мон али мунё лэсьто ас киыным. Кызьы со пӧрмоз, мар со пӧрмоз. Ну, кызьы со, мон тодӥсько ини, марлэсь со луоз, али адӟоды асьтэос, но пӧрмоз-а, учком. Вот мон туннэ кружоке лыктӥ, мунё лэсьтон кружоке, Дэри черкогуртысь кибашлыослэн центразы. И тани адӟиськоды, «Дыдыкай» нимо кружокын мылкыд карисьёс ваньзы быдэсто мунё. Туннэ мон но соослы юрттӥсько, маин ке но, оло, нош ачим но пӧрмыто маке лэсьтыны. Ну, адӟом. Вот с чего всё начинать и вообще, что за технология? Эта технология называется из самозатвердевающего пластика делаются куклы. Вот сейчас в продаже есть такой пластик. Вот он на воздухе потом засыхает. Вот он так, достаточно такой пластичный материал. Можно, да, взять, да, попробовать? Конечно, попробуйте. Как пластилин, да? Да, вот что-то. Как вот, действительно, раньше, если делали всё из глины, да, в старину, то сейчас уже современные материалы используются. Ну, естественно, кукла получается авторская. Мунё. Ойдолэ ваньмы ӵош малпаськоме, мар шуэм со. Му — музъем, нё — нёнь кыллэсь, ноны — ноныны. Озьыен, мунё кыл музъемлэсь ноны шуэмез вера. Сарапул кар вӧзысь археологъёс шедьто вашкала мунёез, 913-тӥ аръёсысь. Лэсьтэмын со горд сюйлэсь, но мунёлэн йырыз ӧй вал. Нырысь малпало вал, тӥяськиз но тӥни. Но со озьы гинэ ӧвӧл ай. Вераны луэ, пичи нунылы мунё сёто вал ноны интые, пиньёсыз потыны кутскон вакытэ. Нуны йыръе вал сое. Озьы тӥни раскопкаосын шедьтэм вашкала мунёослэн тросэзлэн ӧй вал йырыз. Мунё шудон гинэ ӧй вал, со соска, сюпчон интые но кутӥське вылэм. Нош шудон — та кыл но вера троссэ, шуд кыллэсь пӧрмемын. Валады, эшъёс, мунёен шудӥсь мурт — со шудо. Соин мон но асме шудоен лыдъяло, но нырысь мунёез лэсьтоно. Сейчас на каком этапе твоя кукла? Сейчас я обшиваю её тканью. А потом будет уже платье, да? Да. Как ты назвала свою куклу и вообще, кто она такая? Чеберина, которую потом отправим на конкурс. Вообще-то я просто красила, и потом, когда уже полностью покрасила, увидела то, что она на самом деле похожа на меня. И мне кажется, это получилось, потому что когда человек, он делает куклу, он тоже вкладывает частичку своей души. Вот поэтому, наверное, она похожа на меня. Дэри ёрос мунёослэн шоркарзы но луэ дыр. Татын пӧртэм амалъёсты кутыса мунёосты лэсьто. Куролэсь, пулэсь, басмалэсь, горд сюйлэсь но трос-трос пӧртэм. Тани та, тани ӵушъял, али синтэм, синмыз ке ӧвӧл, уг на валаськы на, кыӵе со, мусо-а луоз, урод-а, кыӵе луоз. И улӟемын ӧвӧл на али, синъёс улӟыто. Нош та мунёосты адӟыса кожалод, соослы 100 ар котырын, сокем вашкалаесь адӟисько. Раритет. Озьы малпады ке, умой, но тӥ янгышаськоды, та мунёос чыжак вылесь, со юри вужмытэмын. Та паймымон ужъёслэн анайзы Лилия Байкова, Дэри черкогуртысь кибашлы. Со вужмытэм мунё чердачная техника шуиське. Со художникъёсын, мунё лэсьтӥсьёсын применяется туж. И кутӥське уже кофеен, ванилинэн, ческыт зыно вужмытэм мунёос. Сиг йылысь васькытэм мунёлэн кыкетӥ улонэз усьтӥське. Таӵе мадёссы чердачной мунёослэн. Малы выль мунёез вужмытод кадь, Но со туннэ нуналлы туж модной. Тросэз нимысьтыз коллекция люкало таӵе мунёослэсь. Тани Лилия но Москвае адӟытонэ мыныны дасяське. Отын со аслэсьтыз мужмытэм мунёоссэ коллекционеръёслы вузалоз. Нош мынам но коллекци мунёосын йылэ. Зэмзэ вераса, одӥг мунё но ӧй на лэсьты. Ну, вот тани таӵе чебер мунёез лэсьтыны кулэ туж трос дыр. И соин ик я сегодня не успею сделать до конца вот эту куклу, да, чтобы это сделать, надо там сколько, 2 недели. Ну, там минимум 2 недели. Минимум 2 недели. Даже вот лицо вы лепите 3 часа, чтобы сделать лицо, да? Да. Соин ик, эшъёс, мынам туннэ быдэстэме уз лу быдэсак мунёез, но вот вон тодматски, кыӵе технологиен, одӥгез технологиен быдэсто мунёосты. И мынам эшшо вераме потэ на, что вот эшшо одӥг пол мон адӟи, тодӥ, Дэри черкогурт зэмзэ но мунёлэн карез луэ шуыса. Маин мунёос висъясько? Валамон, быдӟалаенызы, быдэстэм материалэнызы, аспӧртэмлыкъёссы трос. Но висъясько на мунёос улонын кутӥськеменызы. Вань вашкала удмуртъёслэн утись мунёзы. Тани мон киям кутӥсько сыӵе мунё, утись мунё шуыса нимаське. Адӟиськоды-а, со кыӵе пичи гинэ, бадӟым ӧвӧл, и тусыз но солэн ӧвӧл. Тодӥськоды-а, малы солэн тусыз ӧвӧл? Малы ке шуоно, тус, пе, солэсь суредад ке, синъёсыз солэн пото ке, мунё пушкы лул каръяське, со утись мунё уз ни луы. Она делается полностью из ткани, при помощи ниток, без ножниц абсолютно. Всё с помощью узелков и кусочков ткани. Вот это у нас основа. Да, настроение у меня хорошее. Да, у меня тоже. Начинаем скручивать. Скручиваем плотно. Это у нас будет основа куклы, туловище. Малы та утись мунё лэсьтӥське вандылытэк, пеньёстэк, капчи мылкыдын гинэ? Малы ке шуоно, со утись мунё луоз. Соин мунёез вӧсь кароно ӧвӧл. Кыӵе мылкыдын лэсьтӥд, сыӵе ик мылкыд кузьмалоз мунё но. Гердъёс но нечётной луыны кулэ. Кукла, она, эта технология, она издавна, да, уже? Конечно, это же все народные игрушки. Раньше не было готовых кукол. Наши бабушки, дедушки все делали такие куколки на щепочках, на палочках, с помощью тряпочек. Да и тряпочек нужно было у мамы вымолить, потому что на ткацком станке вся ткань шла в одежду. Адӟиськод-а, та мунёлы но нырысь уг кельшы кадь, огшоры кыӵе ке но, уг тодӥськы, малы со кельше, но со ӝоген мунёлы кельшыны кутскоз. Таӵе утись мунёез вашкала дыръя вож нуны вӧзы но поно вал, бадӟым сюрес вылэ потӥсьлы кузьмало. Мунё шудон интыын гинэ ӧз кутӥськы, со утиз, чаклаз. Если мы эту куклу делаем с красным лицом, то есть даже такие куклы есть, то это точно будет кукла на здоровье. Раньше у удмуртов был такой специальный лог, куда вот эти куклы обережные, которые после болезни просто выкидывались, эти куклы. Туда никто не мог ходить, ну просто туда люди не ходили, просто подходили, выкидывали в этот лог, и куклы там просто доживали свою жизнь. Болезнь уходи, горе уходи, сделали и выбросили. Кызьы адӟиськоды, со лэсьтӥськиз туж вакчи дыр куспын, нокыӵе но вандылытэк, качытэк, веньтэк, соин ик со утись мунё луэ, и малпасько, та мунё монэ утёз сьӧд кужымъёслэсь. Тӥ но дорады быгатӥськоды таӵе ик мунё лэсьтыны. Нош мунё басмалэсь гинэ уг лэсьтӥськы, кызьы верай ини, вашкала мунёос лэсьтӥсько вал горд сюйлэсь но. Но туннэ улон мынэ азьлань, горд сюй интые кутӥсько мукет сюйёс. Нош Дэри черкогурт монэ паймытэмысь ӧз на дугды. Тани эшшо одӥгез мунёосын шудӥсь. Дэри черкогурт зэмзэ но мунёослэн центрзы луэ. Тани мон адӟисько и паймисько, сыӵе мунёос, сыӵе гур, и та ваньмыз лэсьтэмын горд сюйлэсь. И та сыӵе чудолэн авторез, на вераме потэ, Дэри черкогуртысь кибашлыослэн юртысьтызы, центрысьтызы Ольга Ивановна Суворова. Мы готовились к выставке, которая называлась «Бабушкины напевы». И вот здесь печь как центр жизни. Тут, конечно, много, так около печи в деревне не было, но вот мы собрали всё, что можно было, чтобы показать, каков быт был. Мон тани адӟисько, татын кочергаез но вань. Сыӵе, учкелэ, эшъёс, кыӵе со тунсыко. Вот тут старинный утюг, это тоже музейный экспонат. Таосыз ини горд сюйлэсь ӧвӧл, лыз сюйлэсь лэсьтэмын. Нош няньзэ кибашлы 7 килограммъем погыльтонэн погыльтэ. Нимысьтыз дасямын ини трафаретъёс, соосты сюй вылэ поныса вандэ но ляке, бӧрысь сутэ гурын. Но шудонъёс сюйлэсь дась. Татын мунёос гинэ ӧвӧл, татын пӧртэм арбериос лэсьтэмын. Вот просто понюхайте, вот где-нибудь. Пахнет хлебом. Мы специально сделали, чтобы она запах такой издавала, чтобы максимально приблизить. О, точно, эшъёс. Зыныз ин та гур бордысь нянь. Такая обработка специальная. Да? Это секрет, да, такой? Из чего, не расскажете? Расскажу. Ванилин. Ванилин? Чебересь но паймымонэсь мунёосыз Лилия Байковалэн туж трос. Эшшо одӥг тунсыко амал — плюшлэсь лэсьтэм мунёосыз, нимаське «Мишка Тегги». Солэн уже 100 арлэсь трос ортчемын ини со, кызьы кылдэмын со гондыр лэсьтон манер. Тани вашкала шудонъёсты асьтэлэн но вал дыр, со йыръёссы выро, киоссы, пыдъёссы выро, и пулпизен туйылыса. Вот со тоже вашкалаысь, выльысь ӝутэм амалъёс, тоже дунъясько мунё лэсьтон, мунё гондыр лэсьтон, лэсьтӥсь художникъёс пушкын. И вань коллекционеръёс, кудъёсыз люкало, бичало коть авторъёслэсь ужъёссэс, пӧртэмъёссэ, кудъёсыз кельшо. И со быдэс дунне вылын вӧлмемын со ужрад. Мунёен шудон — со аспӧртэм психология но луэ. Вашкала дыръя анайёс ужаны вазь кошкылӥзы, пиналъёссэс асьсэ интые мунёосын кельтылӥзы. Нылъёсты мунёен шудон анай луыны дышетэ. Арлыдыз будыса но Лилиялэн мунёен шудон дырыз ӧз ортчы, бадӟымъёсты но дышетэ мунёос лэсьтыны, нош лэсьтыса соосты шудыны. Пичи дыр малпанъёс но, мунёен шудэмъёс но, и соос туж бадӟым мылкыдын ветлыса лэсьто, шудо со мунёосынызы, чупаса возё, вот даже тоже учкыны. Тани мон как ещё дышетӥсь, как педагог, мыным тӥни со куке пӧрмытэ адями, пичи-а, бадӟым-а, пересь-а, со арлыдо-а, соос куке шудонзы соослэн пӧрме, соос шудонзылы синмасько, ваньзы, ваньзы чупаса гинэ возьсалзы, сыӵе со асьсэлэн сюлэм понэм шудонзы туж дуно. Аслад киосыныд лэсьтэм мунё трослы дуно, сюлэмлы матын, мунё шунтоз но. Эн кышкалэ бадӟым будыны, мунёен шудон выльысь берыктэ пичи вакытэ, тодэ вайытэ со пенкыльы дырез. Мунёен шудӥськод ке, тӥ шудо луиськоды. Мунёослэн лулзы вань яке ӧвӧл юанлы мон шуо: тӥ оскиськоды ке мунёос улэп шуыса, озьыен соос зэмзэ но лулоесь.